Eky'okubanza, omugano oshemereire kuba otari murofa, nigwenda obuyonjo. Ka nigwenda amaizi. Ekyakabiri nigwenda amaizi maingi ahakuba noija kumbuuza oti kandi ka nibaguhinga omu kisharara. Omugano gwo tigwine tapuruutu, gwo nigugwara ahaiguru. Nikyo orikureeba nibagurekomendigira kuza omu kisharara ahakuba nigukwata eitaka tirikagyenda. Nikyo barikwendera omu rushozi ahakuba n'omutunga nagwija tigukagira ki, gurimu fibrous. Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Watch Nkore Media. Nkore. Bantu mwe abakutureeba turi omu faamu y'emigano noshusha nimugireeba. Reeba omuti, reeba omuti otangaare eki ekinkwatsire nakyo nikiruga omu mugano. Omuhingi waitu ow'eriizooba arikuhinga emigano yaakutushoboorora ekinkwatsire eki nikiyamba ki, naayihamu ki sebo? Naakwakiira. Webare munonga Mrs Joan. Hati tushoboorore eki eki nikiruga ahari ki, nikiija kita kuba kiti? Hati eki nikiruga aha mugano ogu. Kutandika nigurugayo kugyenda niguragaza ebintu ebi. Agaakubaire gari nk'amapapa mato. So eki n'ekipapa kyomire kwonka nakyo kiine omugasho. This is a leaf. Kiine omugasho kandi gw'amaani. Hati eki nikirugamu ki? Omu bintu ebya buriijo nikyarira gye. Nikyarira gye. Waaba oine omusiri gwawe nari orutookye. Twaza omu innovation na n'omu kuha emirimo, nitwihamu necklace, ekyo n'eky'okubanza, nitwihamu ear rings, ekyo n'ekyakabiri, kandi wabikurashinga Nk'abu okukora entebe n'ebindi ahakuba kigumire nokireeba. Hati omwanya gw'okugira ngu okozese bokisi biije bizemu amaizi ahakuba noreeba ngu kyo kigumire kandi kikutaahamu amaizi. Ekirikumanyisa ngu wabihendahenda okabikurashinga ahabw'okukora entebe, ebitanda okugira ngu okore nka sipongi eki nikikora gye nkaki? Nka sipongi. Hati eki twakirugaho. Ogu omugano gwine emyaka engahi? Omugano tindakugambira ngu gwine emyaka engahi ahakuba obwire obu mazire nagwo ni buraingwa. Noreeba eki omugano ogu ogu orikureeba, noija kutangaara. Hati noreeba nk'ogu, waaba nogwetegyereza, iwe noreeba ngu ni muhango kwonka nigwo gurikukirayo obuto. Noobi. Hati ekigubeesize muhango gutyo niki? Guriyo nigukura. Hati banza oreebere ahari ogu. Nooreeba ngu ahaiguru tigukagyenzire kandi tigwine mapapa. Ningira nookireeba. Ekirikumanyisa ngu kiriyo nigukura. Ku guratandike kukura, hati nigutandika kuronda sayizi. Nk'ogu, nk'ogu oku orikugureeba. Gukyendeera. Gukyendeera kwonka tikugira ngu nigukyendeera munonga. Kwonka ekirikukworeka ngu ni muto, nooreeba ngu ogu guri white munonga, ogu gwine ki guri green. Ekyakabiri ogu noogureba ngu tihaine eki gwineho, ebyo ebi. Omugano gwe amataagi nigugareeta gwaheza kugira ki kufuna height. Ningusharuura harabireho emyaka engahi? Omugano nigutandikira nka giant ahakuba buri type eine ebyayo. Kwonka ogu giant nigutandikira omu myaka etaano mushanju. Nooba noosharuura. Nooba orikuba noosharuura. Hati niinyenda kukubuuza nk'omuhingi nainga shi iwe arikwegyesa kuhinga egi emigano, ni nshobi ki abantu zi barikukora baaba nibakubyara egi emigano nainga shi baateekateeka okubyara emigano? Eky'okubanza, omugano oshemereire kuba otari murofa. Nigwenda obuyonjo. Nigwenda obuyonjo. Ka nigwenda amaizi. Ekyakabiri nigwenda amaizi maingi. Ahakuba noija kumbuuza oti kandi ka nibaguhinga omu kisharara. Omugano gwo tigwine tapuruutu. Gwo nigugwara ahaiguru. Nikyo orikureeba nibagurekomendigira kuza omu kisharara ahakuba nigukwata eitaka tirikagyenda. Nikyo barikwendera omu rushozi ahakuba n'omutunga nagwija tigukagira ki, gurimu fibrous. Nigukwata munonga. Nka hati egi eshaaha baakugira ngu ohigure aha n'obu waakureeta bulldozer tekugwihaho. Gwaba gwakwatsire ahantu niguhakwata. Ekirikumanyisa ngu hati amaizi agarikuba gari ahansi nigagumayo. Ekyakabiri enjura yaagwa noogureeba nk'oku guri, enjura yaagwa yo neetambura mpora ezamu. Hati n'obu waakutimba aha maizi gariho. Kwonka obu yaabaire hariho karituusi gakaba gatariho. So. Nigwo mugasho gwaki? Yes, gw'omugano. Na n'enshobi abantu ezi bakukora. Enshobi ey'okuba ekyakwenda eki bakwenda n'ekyo. Enshobi ei bakubanza kukora n'okuteekateeka ngu nooza kugubyara nka muhogo. Ningira nooraba nasare. Nooteekwa kureeba ngu gwabanza gwarugayo, waagukorera nasare gwarugayo. Kandi waagaruka waareeba ngu waaguha amaizi g'okumara gukiri muto. Ahagati y'omwaka okugyenda kuhika aha myezi eshatu, mbwenu kuruga ahu orikugubyarira kuhika aha mwaka kwonka ori omuyonjo. Abaingi naagira ngu nka n'ekiti akibyara omu kishaka, omwata gukikwata kibura kuzaara. Omwata niguzibira omugano kuzaara. Niguzibira omugano kuzaara. Nikyo naakugira ngu nooteekwa kuba ori omuyonjo kandi ori omwekambi. Waagubyara oine kuguha amaizi. Hati seedlings z'emigano egi noziiha hi nokora ota? Seedlings z'emigano ningiiha omu migano egi yenyini. Kwonka of course noteekwa kuba oyegire noguzaarisa ota. Kuba n'ekizibu ningira ku orikuba noreeba, noreeba ngu emingi emigano neefa. Nobaasa kuteekayo emigano nka rukumi oihemu emigano nka rushanju nari bitaano. Nahati nk'obwire obw'ekyanda, nikyo naakugira ngu nihenda amaizi maingi yoona eyome. Ahakuba waamisingaho eizooba rimwe, nooba waafeerwa. Mbwenu seedlings zaayo nikyenda omukugu abe niwe yaazikuguza. Nooteekwa kureeba ngu omuntu owaazikuguza nawe akazireeberera gye omu kubanza ahakuba noobaasa kugusyayo obure baaba bagureebereire kubi gubure amaizi gugire ki, gwange kutaho kunanka kubonera. Wagira nti amababi aga nigarugamu omubazi ogw'ebyokurya by'ente mbwenu niguri nk'omubazi gw'ente ogurikubaasa kuyamba ente kuza. Harimu ebintu bingi hati eky'okubanza twaza omu nature culture noreeba omuntu yaarwaire shukaari yaateeka omugano ogu epapapa gaawe shukaari nenormalizinga ekyo nikimwe. Ekyakabiri abakukora emibazi y'amaino nibaguteeka omu chimney baihamu ki omuyonga ogwo, omuyonga bagira ki bagwozanzya omu toothpaste. Ogwa nanka egyo ebyo kwonka tihaine part ey'omugano etaine ki etaine mugasho. Hati orikuhabura omuhingi arikwenda kuhinga emigano, twareeba ebihumi by'enjoki birikuruga omu migano. Niinyenda ohabure omuhingi aha kuhinga emigano egi. Noomanya naatangaara nindeeba ebiti. Hati omuhingi na munonga hati nyowe nk'omuntu ori omu environment, ndi omu environment, culture, nature ndi omu n'omu tourism nambwenu waaza Mbulu nonshangayo. Eky'okubanza wambuuza aha buhumi, hati okugira ngu oze kurwana na gavumenti oshiishe obuhangwa bw'ensi, ohigure ekisharara kuhinga ebitakuri, waabyara omugano gwawe ningira noobireeba ebihumi biri ahansi yaaki y'emigano eri comfortable. Ekirikumanyisa ngu nooza kuhinga omugano gwawe ogwihemu ebihumi, ebihumi kandi bigaruke emigano egyo ebe enju yaaki y'ebihumi kandi oihemu obwoki oihemu esente n'emigano noihamu ki kandi yo nooreeba tigukuhunduura tigwine sizoni waaba noorya obwoki egyo ni sizoni yaawe, waaba nookora ebikopo egyo nayo ni sizoni. Waaba nooyenda abakwenda emyomyo nayo ni season. Ekirikumanyisa ngu omugano buri shaaha nigugira ki? Kandi tikugira ngu gwe eriizooba naabaasa kuzaarwa nk'etaano nyencakare azaarwe nk'ikumi. Buri izooba niguzaara ekirikumanyisa na waaba noohunduuza, waaba noosharuura gwe tigukuhunduura. Nikyo orikureebera aha enkoro tekahwaho. Nootema omugano eriizooba nyencakare haija ogundi. Ekirikumanyisa ngu nigukuuma eby'obuhangwa nigugumaho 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 kandi niguma nigukureetera esente ekirikumanyisa ngu tihaine ekirikwetengyesa kugira ngu Otahirira ekishaara. Hati omuhingi waitu, niinyenda kumanya ogwo omugano nigushushana na guriya gu twareeba ninga this is a different species and ekindi emigano eine types zingahi? Omuntu yaakuza kuronda obuti ninga seedlings baamuheereza agire nti niinyenda omugano ogu ninga guriya. Webare munonga ntebeekanisa ya puroguraamu. Hati omugano ogu gwine ebika bingi. Abamanyi ab'okumanya nibatugira ngu gwine ebika ebirikurenga omu rukumi. Ebika by'emigano? By'emigano. Nikyokureebera waaza Bugisu baine emigano ey'okwihamu ebyokurya amareewa. Waaza Kisoro. Amareewa n'emigano? N'emigano. Waaza waaza Kisoro nibahinga akagano kariya kakye ahakuba bo nibakora ebiteebo. Waaza kunuuya ababaire nibagihinga kare ahabw'okugira ngu bo n'abahingi b'ebitookye nibaba nibenda emigano erikugira ki, emiraingwa erikukwasa emimi innovation zitakaizire. So hati nka nyowe nyine ebika by'emigano ebi bitaano kurugiirira ebi ndikugira ki, ebi ndikukora. Kwonka ndiyo nindeeta n'ebindi. So noreeba hariho ogwa green, hariho ogwa yellow, hariho ogwa yellow gwinemu ka strips za green, twine giant, twine ogu ogwa green kwonka muhango, twine ogwa green kwonka kakye, so nka nyineho n'ogwa toothpiece nagukuura, so otakagira oti ninza kuhinga emigano kukora obuti bw'amaino, no, nayo eine type yaki, eine type yaayo, ahakuba omuti gushemereire kuba guri straight kandi gurikushatuka mangu. Ahakuba ekyoma ekirikuteera nikiteera kiti, nootamu kiteera kiti, ekyoma kiine kugushatura kandi gushemereire kuba gugizire ki, gworobi. Ni type ki erikukora esente nyingi? Zoona nizikora esente kurugiirira eki orikumanya. Tihariho type etarikukora sente. Ni guuha ogukurugamu entebe ezaitu ez'omu nju? Entebe nabwo nikirugiirira ahakuba hati noreeba nka giant egi, watambura okaza Abarikugihinga munonga emigano nibagikozesa n'entindo ahakuba egumire. Mbwenu orutindo rwa Katete bakaizire bakatwara ogwo? Baaba nibabaasa. Kwonka kurugiirira ebyoma ebi baataireho ogwo omugano nigugira ki? Nigubihita. Nigubihita. Nka Kyebezi yaakihurira ekyo. Niwe akumanya. Na engineer we. Kwonka emigano type ni nyingi. Kwonka nyowe nk'oku naagambira nyine itaano ahakuba noreeba nindiisa enjoki, nyine emigano ey'okukora ki? Ebihumi. Noreeba ninkora ebikopo. Nka hati ogu omugano gwa yellow nigukora gye ebikopo. Hati esowaani niziruga omu. Esowaani niziruga muri omu mugano ogwa ki? Ogu gwa giant. Nogireeba enankani. Hati eki ekintu ku orikukishara eky'ahansi, noreeba ngu kuruga ahansi kuhika omu ngingo nka ikumi. Niharugamu edishi, niharugamu esihaani, niharugamu so ahaiguru. Na food flask nizirugamu? Nizirugamu gye gye gye. Na flask yaitu eya butoosha ey'okuteekamu porridge? Nobimanya ebyo. Jugs naki. Hati ku orikugyenda notemba noza ahaiguru kugyenda nigukyendera size. Ekirikumanyisa nayo nogiiza eby'okugira ki? Eby'okukoramu. Kwonka buri mugano niguba gwine ki? Kurugiirira iwe skill ei oine n'eki orikwenda kukoramu. Omwami Alex omuhingi w'emigano hati egi niyo bed yaitu tikwe? Ebed y'emigano. Hati egi bed yaitu eri omu myezi nk'engahi? Egi emigano hati yahitsya eri omu myezi nka munaana. Emyezi munaana erikwingana etyo? Erikwingana etyo. Ka ni kato munonga. Kandi nakugira ngu omugano ahagati y'okugubyara kuhitsya aha mwaka noteekwa kureba ngu wagureberera gwagira ki, so nogwebarira gwatandika kuzaara hati nk'egi oku etandikire kuzaara hati n'omuhingi na yagutwara noba nomanya ngu nigutandikiraho nigugira ki, nigukura. So noteekwa kureba ngu wagureberera omuntu yatwara ekintu eki atarahikayo akagira ati nkatwara byafa. Kwonka nigukyerererwa. Twese twatandika turikugira ngu omuhingi w'omugano takupapa ahakuba ebintu ebirikurugamu nooteekwa kuba noogumisiriza. Hati ekindi waaba watushoboreireho nti ti buri omwe naakyera omu kasheeshe akakora bedi y'emigano, oine kuza omu bantu abakugimanya ba specialist baayo tikwe? Mbwenu tinkaakyera omu kasheeshe nkahenda akati hariya nkatandika kukora bedi. Kigumire. Noobaasa kukikora, noobaasa naakugira ngu noobaasa kubyara emigano nka rukumi oihemu nka bishatu na bitaano. Ekirikumanyisa ngu n'ekintu ekigizire ki? Ekigumire. Kandi nabwo na waagiihamu nabwo nooba otaireho amaani. Nooteekwa kuba oine amaizi g'okugishukyerera, nooteekwa kuba noihamu oburofa. Iwe nooreebamu oburofa bwona? Ni challenges ki z'okufeesinga nainga z'okubugabugana iwe nk'omuhingi w'emigano? Eky'okubanza hati nooreeba nka nasare egi, okukwata amaizi omu ngaro kushukyerera n'orutaro. Noteekwa kuba oine abakozi nari oine pampu kandi pampu neyo nenywa amashuta, noteekwa kuba oine esente kandi emigano yo buri izooba terikukureetera sente, teduuka, egyo tokureba ngu ni challenge? Ekirikumanyisa ngu oshemereire kuba ori omwekambi nk'oku twabanza kugamba, orikubaasa kureeba ngu oba neingana ki, noteekwa kugira ngu wagishukyerera amaizi kugira ngu egume einemu amaizi ebaase kuzaara ekakura. Mbwenu ekizibu n'eky'amaizi kyonka. Eky'amaizi okugashuka kuba amaizi ngaine kwonka ekizibu ni labour. Oine kuba oinemu akasente kahikire. Akasente n'amaani. Mbwenu emigano egi neehingwa abagaiga? N'abooro nibagihinga. Abooro tinkumanya abooro. Abataine sente, abataine sente z'amaizi kugishukyera, atari haihi n'amaizi. Nyowe ninteekateeka ngu obworo nk'abakiga oku bakugamba n'obweremwa. Kwonka nimanya ngu waaba otarwaire, otaine oku ori, nooteekayo emigano kikumi ey'okubaasa. Iwe ahabw'enki nooyenda otandike na rukumi, tandika na kikumi, ku oraafuneyo akasente osevingeho oyongyereho ekikumi n'ataano mpaka capacity yaawe ahu erikuhika. Webare munonga. Hati omuhingi waitu ow'emigano naaba ninshaba ogambire omuhingi arikwenda kuhinga egyo emigano omugambire engyeri ei aine kutwaza, naakushanga hi, enamba zaawe ez'esimu, aine kuhikya akasente nimwo okuteesa. Webare munonga Mrs Joan. Hati emigano egi nk'oku naakugambira, N'oku naaba naakushoboororeire, niinyenda ngu abantu bagyejumbiremu ebe nyingi ahakuba abantu nibandeetera kontrakiti zigira ki, zindema ahabw'obutagira mugano kandi n'okuba omuntu omwe. Yes nyine ekibiina eki nkuhingiramu kwonka ekizibu ekiriho farmers abaingi tibakwenda kuhinga kandi abaingi bakamanya ebya gavumenti. Kwonka waaba nooyenda emigano ey'okubyara nari kugikubyarira kukureeberera faamu yaawe ekakura nari ogiineyo Twine katare nitubaasa nitubaasa kwija tukikukoremu ebihumi, tukikoremu ki, ebikopo n'ebindi nikirugiirira ebi orikuba nooyenda. Kwonka waaba nooyenda ensigo, nooyenda ebihumi nabyo tubiine, mbwenu byona ebirikurugamu, obuteebo, ebintu bya hotels, decoration, oba nootuura Buraaya nooyenda kutandika kubitwara aheeru, nyowe nintuura Nyakayojo. omu Mbarara City South Division, Nyarubungo Ward, Rwakwezi Cell kandi amaziina nibanyeta Ataremwa Alex. Waaba noyenda okumpikirira aha simu ni eya MTN ni 0785 35 39 43, eya Airtel ni 0700 1 2 7 8 0 1. Amaziina ndi Ataremwa Alex, omuhingi w'emigano n'okuguza ebirikurugamu. Mwebare munonga. Thank you so much. Nkore Media TV webare munonga kuba notureeba na nokutukunda. Nasigara ndi Joanna twaba twine omuhingi w'emigano nayihamu ebintu bi mwareeba. Abantu mwe turi omu Uganda and turi omuri Ankole region Turi Mbarara. Waaba nooyenda omuhingi waitu n'okuba noomuteerera akasimu obaase kugamba nawe. Farming na Joanna nikwo yaareebeka etyo. Naiwe waaba oine different thing y'okuhinga orikwenda kutuhikiirira, noobaasa kuturonda aha simu aho ahansi tubaase kukuhikiirira. Webare munonga. Bye bye. Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Twaki Nkore Media. Nkore.